Hey students, welcome to my channel. আজি আমি 1-1 and onto functioner কেইটামান problem কৰিম। আমি আগতে ভিডিও এটা বনাইছিলো নহয় ক্লাস এটা কৰিছিলো আমি 1-1 আৰু onto function বোৰ কি ডায়াগ্ৰামাৰে আমি বিৰাট ধুনিয়াকৈ বুজি উঠিছিলো যে 1-1 ফাংচন আৰু onto ফাংচন কি। এটা প্ৰবলেম বোৰ আমি কেনেকৈ কৰিম? হে ভিডিওটোত এনেকুৱা এটা ডায়াগ্ৰাম এটা আমি বনাই থৈ দিছিলো। 1-1 ফাংচন হলে কি হয়, onto ফাংচন হলে কি হয়। 1-1 ফাংচন হলে কি হয় ডোমেইনত যিবিলাক এলিমেন্টস আছে হে যে ডিফারেন্ট ইমেজ এলিমেন্টস বিলাকৰ ডিফারেন্ট ইমেজ থাকে সো মনত আছে নে 1-1 ফাংচন ডিফারেন্ট এলিমেন্টসৰ ডিফারেন্ট ইমেজ distinct image then the function is 1-1 but when the different image have same image আমি যদি সেম ইমেজ কিছুমান যদি পাও সেম ইমেজ কিছুমান যদি পাও তেতিয়া আমাৰ এটো কি হ'ব 1-1 ফাংচন নহয় ঠিক আছে এটা আমি কৰিছিলো আৰু onto ফাংচন কি onto ফাংচন আমি চেক কৰো সদায় কোডোমেইনৰ সেকেন্ড সেটটো সো কোডোমেইনত আমাৰ কেনেকুৱা হ'ব কোৱাচোন যিমানবোৰ এলিমেন্ট আছে সেকেন্ড সেটটো যিমানবোৰ এলিমেন্ট আছে তাৰ কি হ'ব লাগিব প্ৰি ইমেজ থাকিবই লাগিব ওকে সো when the function is onto yes every element has pre image যিমান এলিমেন্ট আছে তাৰ প্ৰি ইমেজ কিন্তু যদি এটা এলিমেন্টৰ যদি প্ৰি ইমেজ nathake then the function is not onto so at least one element has no preimage ঠিক আছে তেতিয়া আমাৰ onto function নহয় এয়াৰপৰত আমি বহুত ধুনিয়াকৈ ডায়াগ্ৰাম কৰি বিভিন্ন আমি কৰিছিলো তোমালোকে পাৰিছিলা ওকে না এটা প্ৰবলেম বোৰ কেনেকৈ কৰিম প্ৰবলেম বিলাক কৰাৰ এটা তো ষ্টাইল থাকিব obviously টেকনিক কিছুমান থাকিব হয় না নহয় সো ষ্টাইলটো সোৱা আমি এনেকৈ লম দুটা এলিমেন্ট এটো দেখা পাইছা নে দুটা এলিমেন্ট আমি কনসিডার কৰিম কোৰ পৰা ডোমেইনৰ পৰা and always remember the two elements are always different okay the elements are different so different elements আমি কি কৰিছো আমি কনসিডার কৰিছো যদি আমি ইমেজ f of x1 f of x2 এবিলাকক আমি কি কওঁ সদায় ইমেজ বুলি কওঁ কাৰ x1 and x2 elementor image so x1 and x2 are the elements and the images are mathematically denoted by f of x1 and f of x2 so when these two elements are different and their images are also different then the function is 1-1 আমি এনেকৈ কৰিম প্ৰবলেম বিলাক বেলেগ কৈ যদি আমি ভাবো যদি ইমেজ কেইটা যদি ইমেজবোৰ যদি আমাৰ একে আহে image bur jodi amar eke that means f of x1 is equal to f of x2 the images are same then the elements must be same ami elements bor am ki pabo lagibo eke dekha pabo lagibo belek hobo nore so when f of x1 is equal to f of x2 implies then the elements that means x1 and x2 are also same ঠিক আছে so amar jiman problem bilak hobo problem bilak ami এইটুত কৰা যায় আমাৰ ম্যাক্সিমাম আমাৰ এইটুত কৰা যায় অবশ্যই প্ৰবলেম লৈ আমাৰ কৰা টেকনিক বোৰ বেলেগ বেলেগ হ'ব এন্ড onto ফাংচন হলে কোট আমি কৰিম কেনেকৈ কৰিম onto ফাংচনটো আমি এটা আৰবিট্ৰাৰি এলিমেন্ট এটা কনসিডাৰ কৰিম কোডোমেইনৰ পৰা for every y belongs to codomain cd means codomain ঠিক আছে this is a arbitrary element তেতিয়া হলে ডোমেইনত এনেকুৱা এটা এলিমেন্ট থাকিব তাত এটা এলিমেন্ট এক্সিস্ট কৰিব যদি onto হয় there exists an element x which belongs to d domainot থাকিব such that f of x is equal to y f of x equal to y mathematically কি denote কৰে fx equal to y mathematically কি denote কৰে that means the element x the image of the element x is y বেলেগ কৈ যদি মই কওঁ the pre-image of y is x ঠিক আছে so fx equal to y amar ki kobo jodi ami enakoi ko fx equal to y eta point kobo the image of x is y x to kot thake domain ot y to kot thakibo codomain ot belek koi jodi ko ta mane y element tur pre-image ki x okay হেতু আমাৰ এটা হ'ব এনেকৈ এইটো টেকনিক আমি ইউজ কৰিম মই দেখিব লাগিব এইটো কনসিডাৰ কৰিম আমাৰ এইটো কনসিডাৰ কৰিম কৰা টেকনিকটো মই অলপ পিছত কৈ আছো আৰু এইটো যদি হয় তেতিয়ালে এইটো হ'ব লাগিব
আৰু যদি fx equal to y হয় এই x টো আমাৰ ক'ত থাকিব লাগিব ডোমেইনত থাকিব লাগিব so when y is an arbitrary element of codomain y টো আমাৰ ক'ত আছে codomainত আছে and fx equal to y then the element x must be belongs to our domainত থাকিবই লাগিব আৰু সেকেন্ড টো হৈছে range of f range আৰু codomain একে হ'ব লাগিব range of f is equal to codomain of f এইটো আমাৰ কি হ'ব লাগিব একে হ'ব লাগিব সো আমি কেতিয়াবা এই দুটাৰ এটা টেকনিক আমি ইউজ কৰিম কেতিয়াবা এইটো আমাৰ হৈ যাব সিম্পল প্ৰবলেম যেতিয়া হ'ব এইটো কৰি দিলে আমাৰ আহি যাব গম পাই যাম ফাংচন লৈ কথা fx equal to কি দিয়া আছে ঠিক আছে এইখিনি আমাৰ তোমালোকে কৰিছিলা সো আমি প্ৰবলেম কিছুমান কৰাৰ টেকনিক কিছুমান আছে সো একদম ইজি বিৰাট ভাল পাব প্ৰবলেমবোৰ কৰি ওকে সো স্টাৰ্ট কৰি দিম প্ৰবলেমলৈ সো আমি প্ৰবলেম কৰো ফাৰ্স্ট প্ৰবলেম check the injectivity and surjectivity of the following functions 1 and onto function আমাক চেক কৰিব দিছে so number 1 to this function is from n to n that means domain to আমাৰ natural number দিছে and codomain to আমাৰ natural number দিছে মন ৰাখিবা যিমানবোৰ প্ৰবলেম আছে এইকেইটা আমাৰ বিৰাট ইম্পৰ্টেন্ট বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট আমাক ডোমেইন কি দিয়া আছে and codomain কি দিয়া আছে হেইটো বেস কৰি পিনেহে আমাৰ ৰিজাল্টবোৰ আহি থাকিব ঠিক আছে and ফাংচন দিয়া আছে fx equal to x square next to দিয়া আছে আমি x cube so first problem টো আমি লৈ লৈছো number 1 in solution okay so our 1 function so first আমি কনসিডাৰ কৰিম দুটা different element মানে দুটা এলিমেন্ট আমি কনসিডাৰ কৰিম so let x1 and x2 belongs to n but ইয়াত আমাৰ domain and codomain একে দিয়া আছে কাৰণ ইয়াত লিখি দিব পাৰা domain be any two arbitrary elements be any elements okay now we assume that so let f of x is equal to f of x2 আমি এটো কনসিডার কৰিম এটা আমি সাম যে f of x1 is equal to f of x2 এতিয়া আমাৰ ৰিজাল্টবোৰ কি আহিব x1 equal to x2 আহিবনে if x1 is equal to x2 then the function is 1 but যদি x1 and x2 equal নহয় তেতিয়া হলে আমাৰ কি হ'ব 1 ফাংচন নহয় কাৰণ মই কনসিডাৰ কৰি ললো নহয় f of x1 is equal to f of x2 so চাও কেনেকৈ কৰিব লাগে so this implies that given set function is fx is equal to x square fx equal to x square so when you put x1 instead of x we get x1 square yes and f of x2 ইয়াত যদি তোমালোকে x2 পুট কৰি দিয়া আমি কি পাম x2 square হৈ গল so x1 square is equal to x2 square দুটা কি নাম্বার আমাৰ ন্যাচারাল নাম্বার that means আমি ডাইরেক্ট x1 and x2 পাই যাম কারণ দুটা ন্যাচারাল নাম্বার প্লাস মাইনাস নাহে কিন্তু প্লাস মাইনাস কোট আহিব যেটা নেগেটিভ সেট টু যেটা নেগেটিভ এলিমেন্ট থাকে যেনেকুৱাকে যদি ৰিয়েল নাম্বার হল হেতেন তেতিয়া হলে ইয়াত নেগেটিভ আহিলে হেতেন হয় সিমিলারলি যদি ইন্টিজার হলতেন তেতিয়া আমাৰ ইয়াত প্লাস মাইনাস আহিলে হেতেন বাট যেহেতু আমাৰ নেগেটিভ ন্যাচারাল নাম্বার দিয়া আছে ইয়াত নেগেটিভ এলিমেন্ট নাহে সো সেই কাৰণে x1 is equal to just x2 ইয়াত প্লাস মাইনাস দি কনফিউজ হ'ব না লাগে okay so x1 is equal to x2 now আমি কি পালো নাম্বার 2 হৈ গল নহয় লিখিছিলো যে আমি so f of x1 is equal to f of x2 and simplify কৰি আমি গম পালো x1 is also equal to x2 so that's why f is 1 হৈ গল একদম ইজি কিমান ইজি ইয়াত কৈ আৰু ইজি প্ৰবলেম কি আছে এতিয়া on to problem বোৰ কেনেকৈ কৰো বহুত ভাল কৈছে বা on to problem বোৰ কৰাৰ যেটো এটা টেকনিক এটা আছে এটা থিয়টাৰ এটা নিজা ষ্টাইল এটা আছে
So আমি চাও onto problem বোৰ আমাৰ কিমান ইজি হয় okay so 1 let x1 is equal to this for our onto function so first we consider an element from the set codomain okay codomain er pora ami eta element eta ami consider korim so let y which this also belongs to n kihor karone karon amake etu codomain to ki dia ase amak natural number e dia ase ami likhi dibo para codomain be an arbitrary element be an arbitrary element okay and suppose this fx is equal to y okay etu consider kori loba x2 core element moi hothat likhi dilu fx equal to y tumaloka bhaiba oh fx equal to y but x2 core hoy so now prove that this x is belongs to domain that means x2 natural number hobo lagibo check koru so first technique first step 1 consider y is an element of our codomain second step assume fx equal to y and third step fx equal to y what is fx fx is our x square so x square is equal to y so our main aim is find the value of x okay or x of express kora in terms of y so what is x x is again root y and obviously at plus minus dibo na lage etia kyo na lage ti gome paisa so x is equal to underscore root y ঠিক আছে okay now etu ami pai golo eta ami check koru y ami keneko element pam ami y ami keneko element pam ami is this so for y is equal to 2 moi y equal to 2 consider korisu karon y is a natural number so natural number jehetu moi consider korisu so he karone 2 moi lobo paru so when y is equal to 2 what is the value of x so then x is equal to root y means it root 1 alage x is equal to root 2 and obviously this root 2 doesn't belongs kod nai amar natural number nai root 2 amar ase niki bhalke bujilo ba root 2 amar nai tar mane ei je domain ar codomain or khela khon iat jodi 2 ase moi y equal to 2 korisu obviously codomain so y equal to 2 a 2 আমি ইয়াত কি পাম x ৰ ভ্যালু √2 এটা a √2 এইটো থাকিব নোৱাৰে কাৰণ এইটো তো আমাৰ ন্যাচাৰাল নাম্বাৰ সেট তাৰ মানে কি বুজি পালা এই এলিমেন্ট টু প্ৰি ইমেজ নাই মই এক্সাম্পল এটা দিছিলো সাগে মই পিছত দিম আজি এক্সাম্পল নিদিও সো এটো এটা এই যে বাচ্চাৰ এটা এক্সাম্পল আছিল ঠিক আছে সো this element 2 কাৰণ আমাৰ কি has no pre-image. So, likha atia. That means, ami ki palo? So, that is 2 has no that means 2 belongs to codomain doesn't have pre-image code 9 in domain doesn't have pre-image in domain so therefore eta elementor pre-image nothoka mane amar ki hoy jay function to amar onto no hoy so f is not onto so finish okay bas ete so me second problem leke goisu second problem to amar ki di ase eke style hobo etu
So just আমি কিছুমান বস্তু এক্সচেঞ্জ কৰি দিলে হৈ যাব সেকেন্ড প্রবলেম টু সোয়া এটো যদি আমাৰ r হয় রিয়েল নাম্বার r হয় তেতিয়ালে এটো কি হৈ যাব প্লাস মাইনাস x2 সো ইকুয়াল নহল কিন্তু আমি বেলেগ কৈ কৰিম ওকে so for 1 so number 2 these are fx equal to x square so for 1 what is f of 1 this fx is equal to x square so f of 1 means again 1 square is 1 and f of minus 1 is minus 1 whole square is again 1 that means here x1 is 1 x2 is minus 1 so x1 and x2 are different elements but their images are same okay the images are same pai galo so that means ami ki paisu keneko likhim so that means f of 1 is equal to f of minus 1 yes but 1 is not equal to minus 1 that means etu jodi ma x1 x2 consider koru f of x1 is equal to f of x2 but x1 not equal to x2 so therefore f is not 1 1 so f is not 1 1 hoy gol okay so next for our onto ebulak eke thakibo is our real number r then arbitrary fx hoy gol iat amar matro plus minus ahi jabo কারণ আমি রিয়েল নাম্বার আছে ন হৈ গল ঠিক আছে এতিয়া ফর y = 2 পুট নকৰিবা 2 পুট কৰিলে কি পাম √2 কিন্তু r ত আছে আমি এই কাৰণে কি কৰিম এবাৰ for y = -2 লোৱা তেতিয়া হলে মই কি পাম that means আমি কি পাই গল x = প্লাস এ হক মাইনাস এ হক মই কি পাম এলিমেন্ট পাম মই -2 which is doesn't belongs to r হয় না নহয় সো যেতিয়া মই -2 লৈ ললো -2 এতিয়া লব পাৰো নহয় কিহৰ কাৰণে লব পাৰো ৰিয়েল নাম্বার আছে ৰিয়েল নাম্বাৰত নেগেটিভ নাম্বাৰস আছে obviously সো এই কাৰণে মই যদি মাইনাস মই যদি কনসিডাৰ কৰো নেগেটিভ নাম্বাৰস যদি মই কনসিডাৰ কৰো that means x is equal to -2 which is doesn't belongs to r yes so 2 এটো এবাৰ এটো আমাৰ কি কৰি দিলা আমি ইয়াত লিখি দিম এতিয়া -2 belongs এটো দিয়া doesn't have pre-image in R. That means so f is not onto function. Okay? Hoy goise? Okay. And third problem to common belek koi korim. Function is from z to z integers ahi goise. So cube function is fx equal to x cube. Common style to common botlai diu. So number 3 so for our 1 so again consider two elements let x1 x2 belongs to z this is our domain okay b any two elements ebar ulta koi kori suppose or suppose they are different x1 is not equal to x2 দুটা বেলেগ এলিমেন্ট x1 is not equal to x2 এতিয়া যদি দুটা এলিমেন্ট যদি মই যদি ডিফারেন্ট কনসিডার কৰিছো obviously হেতৰ যদি মই কিউব লম তেতিয়া আমি ডিফারেন্ট পাম x1 cube is not equal to x2 cube এটো কেতিয়া আমাৰ ইকুৱেল হ'ব নোৱাৰে এটো যদি ডিফারেন্ট obviously এটো ডিফারেন্ট and এতিয়া সম ফাংশনটো কি দিয়া আছে fx is equal to x cube fx is equal to x cube যদি এটো যদি মই x1 দিও এটো মোৰ কি হৈ যাব x1 cube তাৰ মানে x1 cube মানে আমি কি পাই যাম f of x1 so this implies f of x1 is not equal to f of x2 f of x1 is not equal to f of x2 yes hoy gol tamane ki gom pala the elements are different and their images are also different first case to hoy gol ebar so this function
is 1 1. So therefore f is 1 1. onto to paribane onto to ami kene korim eke style. So first ebar to z ahi gol fx equal to y bilak ahi gol ebar to ki hoy gol amar cube hoy gol eta plus minus nahe na. So ami ena ko likhibo paru ebar negative number dileo dila ni dileo nai negative number ebar diboi na lage tetiale moi jodi for y equal to 2 law tele moi x equal to ki pai jam ami এনেকুৱা পাই যাম এটা এনেকুৱা এলিমেন্ট বোৰ আমি z ত কেতিয়াও দেখা না পাও it doesn't belongs to this yes এনেকুৱা এলিমেন্ট আমি কেতিয়াও দেখা না পাও 2 to the power 1 by 3 আমাৰ কিবা এলিমেন্ট আছে নেকি 3 to the power 1 by 3 5 to the power 1 by 3 এনেকুৱা আমাৰ কোনো এলিমেন্ট নাই z ত বেলেগত নহয় okay so that means this element 2 কোড আছে এটো কোডোমেইনত আছে কোড নাই z ত নাই মানে ডোমেইনত নাই মানে এই এলিমেন্টৰ প্ৰি ইমেজ নাই আৰু এটা এলিমেন্টৰ প্ৰি ইমেজ নথকা মানে onto নহয় so this এখিনি অকমান চেঞ্জ কৰি দিলে হৈ গল আৰু doesn't have pre image লিখি দিয়া আৰু so f is not onto হৈ গল so এটা একদম সিম্পল প্ৰবলেম এইকেটা লৈ লৈছো এনেকা আৰু বেলেগ বেলেগ প্ৰবলেম আছে ওকে so নেক্সট আৰু এটা প্ৰবলেম লৈকে গৈছো. Second problem, so that the function f r to r defined by fx equal to 4x cube plus 7 and all x belongs to r obviously domain to amar diya ase is bijective. Eitu amar 2016 ot amar ahise council ot ha cbsc er kotha to moi najanu 2016 ot ahise easy problem. So domain and codomain ki dia ase amar r dia ase real number r dia ase so that the function is bijective. What is bijective function moi to sake koa hua nai but agot koisulu je moi pahorisu bijective function means when a function is 1 1 and onto duitai jetia hobo tetia ami function to ami ki buli kom bijective functions okay so that means so that this function is 1 1 and after that also so that the function is onto and this is bijective hoy gol etia amak koise so that buli kole minded ki jaba lagiba that means a to problem already 1 1 already onto hoye ase tar mane tumaloka eibar check koriba na lage check koribo dile problem hobo pare no hobo pare na janu no hoy jetia so that buli koise hoye tar mane just dekhai dile hoy gol okay কেনেকৈ কৰিম আমি বহুত ধুনিয়াকৈ কৰিব লাগে নহয় সো প্ৰথমতে আমি ফাংচন টু কি লিখিবা সো given f r to r defined by fx sorry ঠিক আছে defined by fx is equal to 4x cube plus 7 okay এটো আমাক দিয়া আছে এটো আমাৰ এক্সামত লিখিবা ভাল আমাৰ. So first etu function 1 1 hoy na ami check koribo na lage hoy boli janoe just dekhaba lage so 1 1 so let x1 x2 belongs to now duta function amak ki dia ase r dia ase set sorry function noy set amak ki dia ase r dia ase so amar etu ki eke thakile domain boli likhi diba b any two elements be any two elements agor nisina and ekologe moi thori loisu that means f of x1 is equal to f of x2 so what is f of x1 yata say x thakile x hoy x1 thakile x1 so 4x1 cube plus 7 4x2 cube plus 7 so 7 7 cancel obviously so 4x1 is equal to 4x2 cube again 4 4 cancel hoy so ami ki pai golo ebilak x1 cube is equal to x2 x1 cube is equal to x2 cube that means plus minus nahe cube ot plus minus ketiao nahe karon iat jodi eitu number to jodi negative hoy tetiale eitu negative number hobo so negative negative cancel e jabo obviously so x1 is equal to x2 so therefore
function f is 1 1 কিছুমান ষ্টুডেন্টে পাজল হয় মই হেকনে আগৰ প্ৰবলেমটোত ইয়াৰ যেটো মই আগৰ প্ৰবলেমটোত মই তেতিয়া এটো নট ইকুৱেল কৰিছিলো যাতে ষ্টুডেন্টে কনফিউজ নহয় এটো তোমালোকে উল্টা কৈ কৰিব পাৰা এটোটা নট ইকুৱেল কৰি পিনে মানে আমাৰ কি হৈ যায় ষ্টুডেন্ট বিলাকে পাজল হৈ যায় যে এইটোৰ এইটো হলে কি হ'ব প্লাস মাইনাস আহিব নে নাহে কিউব থাকিলে তুমি চোৱাচোন স্কোয়াৰত কি হয় 2 স্কোয়াৰ মানে 4 minus 2 স্কোয়াৰ মানে 4 সো দুটা ভ্যালু আহে 2 and minus 2 এতিয়া যদি মই নেগেটিভ নাম্বাৰ লও তেতিয়া হলে কি হ'ব -2 হোল কিউব মানে কি হৈ গল -8 2 কিউব মানে আকৌ -8 পাম নেকি সো সেই কাৰণে যদি 8x1 টো যদি নেগেটিভ নাম্বাৰ হয় x2 টো নেগেটিভ নাম্বাৰই হ'ব লাগিব তেতিয়া अगेन মাইনাস মাইনাস ক্যান্সেল হৈ যাব তেতিয়া ঠিক আছে সো এই কাৰণে আমাৰ এটো সো একদম ইজি ঠিক আছে কলৈকে যাও এতিয়া অনটো লৈকে যাও অনটোত অকমান পাজল থাকি যাব তোমালোকে যদি বুজি পোৱা নাই কৰবাত 1 টো বুজি পাবা একদম সিম্পল অনটো টো নোৱাৰিলে মোক কমেন্ট কৰিবাচোন কিবা যে স্যাৰ এটোত প্ৰবলেম আছে কিবা নকৰা এটো তথাপি কৈছো ওকে সো ফৰ অনটো স্ক্ৰিনশ্বট মাৰিলে মাৰি থৈ দিছা সাগে সো মাৰি থৈ দিবা স্ক্ৰিনশ্বটটো কৰি থৈ দিবা এতিয়া আমি অনটো ফাংচনলৈকে গৈছো okay now onto so first consider an arbitrary element of the set codomain or para loa let y belongs to a to r codomain be an arbitrary element short form at likhisu moi arbitrary element tomaloke bhalko likhiba an arbitrary element and then next step to ki f of x is equal to y fx equal to y now put the value of fx g dia ase heitue likhi diba g dia ase take likhi diba heitu to ami janue so 4x cube plus 7 is equal to y now final step to amar ki find the value of x or express x in terms of y okay so what is x so x cube mane ami ki pai jam y minus 7 divided by 4 y epine gol minus 7 4 to epine hoy gol so what is x to the power kiman hoy jabo amar 1/3 এতিয়া কি চেক কৰিব দিছে বাইজেক্টিভ তাৰ মানে অনটো হয়ে যদি অনটো হয়ে তাৰ মানে x2 কত থাকিব লাগিব ডোমেইনত থাকিবই লাগিব কেনেকৈ থাকে অলপ পিছত কৈছো বাট এক্সামৰ কাৰণে হয়ে এটো থাকিবই this belongs to r for all লগত এই লাইনটো লিখি দিবা for all y belongs to r for all জিমান y ভ্যালু থাকক তাৰ এটো কাৰণে x2 থাকিবই হেইটো মনত ৰাখিব লাগিব so that দিলে proof that দিলে এইটোই ইজি আমাৰ কাৰণ আমি চেক কৰিব লগা না আমি নাজানিলেও লিখিব পাৰো যেহেতু এইটো ফাংচন অনটো হৈ আছে আগৰ পৰা হেই কাৰণে আমাক দেখাব দিছে তেতিয়া হলে x must be belongs to r means domain থাকিবই লাগিব নাথাক তুমি ইয়াত নাথাকা বুলি যদি হৈ যায় কিবা দেখুৱাই দিয়া তাৰ মানে ফাংচনটো অনটো নহলে বাইজেক্টিভ নহলে so that to কি হৈ গল ভুল হৈ গল এনেকা এক্সাম প্ৰবলেম আহিলে তো ভালে এক্সামত 4 মাৰ্কস এনে পাই যাবা 4 মাৰ্কসৰ প্ৰবলেম কিন্তু এইবিলাক সো এটো আমাৰ হৈ গল ঠিক আছে কিহৰ কাৰণে হয় এতিয়া আমি চাও যিকোনো এটা এলিমেন্ট লোৱা মানে y ৰ এটা ভ্যালু লোৱা ৰিয়েল নম্বৰত থকা 1 লোৱা 2 লোৱা 3 লোৱা 4 লোৱা √2 পাই √5 যি এলিমেন্ট লোৱা লৈ থকা y মই 2 লৈছো √2 মই লৈছো সাপোজ y = √2 -7 এইটো কি ৰিয়েল নাম্বাৰ নহয় নেকি √2 - 7 ৰিয়েল নাম্বাৰ নহয় নেকি হয় তাক মই 4 ৰে ডিভাইড কৰি দিলু তেতিয়া কি ৰিয়েল নাম্বাৰ নহয় নেকি হয় তাৰে মই যদি এইটো লৈ লও to the power 1/3 তেতিয়া ৰিয়েল নাম্বাৰ নহব নেকি হবই সো সবৰ y to arbitrary না মই যেটো ভ্যালু লৈছো তুমি এটো নলব পাৰা বেলেগ লৈছা বেলেগ ষ্টুডেন্টে বেলেগ লৈছে সো arbitrary সবৰ কাৰণে এইটো এক্সিষ্ট হয় কোনোবাই √2 কোনোবাই √5 কোনোবাই 1 কোনোবাই 0 লৈছা পাই লব পাৰা
ওকে সো সবৰ কাৰণে এইটো ৰিয়েল নাম্বাৰেই পাবা মোৰ তাত যদি পাইছো তোমালোকৰ পাবা তোমালোক বহুত আছে কিন্তু যোনে যোনে ভিডিও চাই আছে সো এইটো আমাৰ কি গল ৰিয়েল নাম্বাৰ হৈয়ে গল সেই কাৰণে এইটো ৰিয়েল নাম্বাৰ হয় বুঝছা এইখিনি কনসেপ্ট এক্সামত আৰু কি এক্সামত লিখিলে হল হৈয়ে দি আছে ওকে সো ফাইনাল স্টেপটো অলপ ভালকৈ লিখিব লাগিব নহয় সো আমি কি লিখিম লাষ্ট লাইনটো আমি লিখিব লাগিব সো therefore for every y belongs to R for every y belongs to R for every nalage that means for every dile there exists to madhya that means every y belongs to has premise every y belongs to R has premise ki premise paba keneka premise paba eneka premise to paba etu styler paba has premise in to quote asile in domain that means for every y belongs to R is this has premise x is equal to this belongs to R that means domain okay line to ahise ne nai moi najanu dei moi ifale likhi disu so x is equal to domain so therefore f is onto so function ta ami ki pai golu onto function pai golu so f is onto so function to on so prothome ki number 1 to ki paisilu number 1 is f is 1 second to onto last time I him hence f is bijective so hence f is bijective finish exam ate enuka problem ahe 2016 ot aise okay so easy problem kisu mane ahi thake tan so aji ami yate ami ki koilu 1 and on to rokoman concept lolu aru 4ta problem ami check korilu next yat ke olop hard problem loke jam next video tut okay কি কৰিব লাগে জানাই জনে জনে কৰিছা তো কৰিছা জনে জনে নতুন কৈ চাইছা লাইক কমেন্টস শেয়ার সাবস্ক্রাইব জি কৰা ওকে সো থ্যাংক ইউ নেক্সট ভিডিওটো অকমান টাফ প্ৰবলেম কৰিম ওকে সো থ্যাংক ইউ সো মাচ